Bafethu, sisole singamashamahle Music Festival. Ngimfunyane lekhuluma kusona sikukhumbule njalo. Bathi ngumdlaliso webele ntombathane kuse intombi yoba yo mayibabe. Nginophulu baba omdala ngosamba, bathi ubaba uZakaria, ngazithoba ngayikhona babe awuvusele balandeli emakhaya. Hayi, ngiyanivusela kakhulu emakhaya. Ngiyanivusela kakhulu. Impilo lapha kimi idlala abantwana. Idlala abantwana. Babe, uyabonakala uyangena estage, ha? Vele igela abantu angiboni nami sekushayashana elikhaxa lapha. Ngithi ngabe uyabona yini baba umshikishi ukuthi akasiyedwa kulamakhehla lasathila saqinile nje babe kafishane asichazele abantu ukuthi ekhaya ngabe sikhuluma baba Zakaria, sikhuluma ngobani and uyaphi nomkhulu uqalephi wafika kanjani akhona khona. Kusho ukuthi kucala kwami ngemculo. Ngaqala ngisafunda isikolo leBosmore. Sigenge nje becishe idlala la kuthiwa kunema-concert esikolweni. Sidlale-ke ama-concert. Wayengekuya kwathi nga-2000 and cishe 2003 ngafika igroup ekuthiwa bochwephesha isuka e-big band yafika eSimunye, ngihlala eSimunye mina ngisebenza khona. Base bangibona ukuthi nginalo khona ngoba kunabafana bengibafundisela ukudlala wona lo mculo wembhaqanga. Hayi, ngacela khona lapho base bangithatha bochwephesha. Nginyalo nje nguye umdlalo bochwephesha. Ngiyathokoza wena, nami ngabaqephesha ngabazi ngayadibana nabo ngeke nabo le esiteki competition lapha eRes Bar, ngadibana nabo chwephesha bafethu, ngangithatha ngina sekudala kulomculo, sekudala kulomculo babe bafisa kwathi nje ngosami nalomunye umhlelo umcimbi ukuthi akuqashe ukuthi ngabe angakuthola pha akuqeda omnandiselele. Hayi, ngicabanga ukuthi angangithola inombolo yelicingo. Ucingo lami ngu-MTN 76 6 07 07, sengathi angitshelele phansi, 70 766 076 07. Iyangihisha le nombolo yami namhlanje, angathi kwentengeni uqhamukele makhathakhatha. Siyabonga baba kuba nawe kakhulu emcimbini ohlelo umfana omncane ongangami, but kubonakale babe usihlonipha ufika cha kukhulu kimi nawe, ngadibongela nje ukuthi hawu nema-legend emculo abe khona anandisele bantu. Ah, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Nami ngimema abantu emakhaya ukuthi abaphelele eMhlume Stadium mhla ka-25 kule nyanga letawusuka. Kutabe kunembizo lenkulu lapho, kutaba kuyi-12 to 6 6 ngakusasa ekuseni. So siqala nga-12 emini nophetha ngakusasa ekuseni nga-6 ekuseni. Yabo le Mhlume sesasa siklima ngalena, hey, basasa abantu ngaphela intombi zakho. Sabonga baba kakhulu, sabonga. Asibonge kakhulu.